Элхсунтара Хьаьжас аьлла боху, Дала къинхетам бойла цунна. Бераш, аьлла цо, нах чегӀо зама яц шуна хӀара, аьлла. Нах чета бохка зама ю шуна хӀара, аьлла цо. Чета бохка бохург хӀун ду аьлча, нах хьеста зама ю шуна аьлла. Делан Элчанан хьадис ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдулла ибн Ӏамрас дийцина. И хӀун ду аьлча: «مروا أولادكم», шайн доьзалш буй, церан 7 шо ма кхаьччахьа, цаьрга ламаз де ала аьлла-кх вайга. 7 шо кхаьччул тӀаьхьа човгӀа йиш яц хьан иза, тоха йиш яц хьан цуьнан, ала дезаш ву-кх хьо цуьнга: «Ламаз де, ламаз дахьара», аьлла. Юха аьлла: «واضربوهم عليها وهم أبناء عشر». Аша царна 10 шо кхаьчча цара ламаз ца дой, оцу меттехь тоха а тухий дайта цаьрга аьлла. То есть 7 шо кхаьчча берашка ала дезаш ду. Кхин цхьа хӀума дан йиш яц хьан цуьнан, тоха йиш яц хьан цуьнан, човгӀа йиш яц хьан, просто ала дезаш. 10 шо кхаьчча хенахь тоха бакъо елла. Ну смотри, вай зама, вай зама. Дукха долу берашка хьаьжча, ахь тухий, кхин а чӀогӀа догӀуна. Хьоьх хьан къехка, ахь де бохуш долу ламаз цунах къехка. Вай заман чохь. Оцу меттехь аьлла Элхсунтара Хьаьжас, Дала къинхетам бойла цунна. Бераш, аьлла цо, нах чегӀо зама яц шуна хӀара аьлла. ХӀун зама ю? Нах чета бохка зама ю шуна аьлла. Цундела нагахь санна ахь иза беран 10 шо кхаьчча, и ламаз деш долуш и дуьхьал далахь, хьуна тоха бакъо елла, маца елла аьлча, ахь тоьхча цунна гӀуллакх хир долуш далахь. Ахь тоьхча боккъала а оцу воспитанех воспитание хир йолуш елахь. Амма оцу воспитанех воспитание хир яцахь, ца тоха ахь. Дала бусалба динах нийса кхетар лойла вайна.